nezerejwe nuko mbona ubu turiko turubaka imibiri yacu neza ndavye ingene mwari mumeze mu 2005 kuko jewe nzadaraba ku mwaka ico twungutse. Ubu rero tutanguye kumera neza tuze turigira inama ibihora bitwica nibiki. Hariho akaboregwe karica abantu. Ufata amahera yawe ukayamarira mu nzoga ugaca usanga usigaye urya ibijumbu gusa kandi wari ufise amahera ngo reka nshore ibi biharage ngo nce ngura inzoga. Ikintu kitwica irigara. Tubungabunge amahera dufise, tuyabungabunge yubake inzu, agura kamatera, ajana umwana kwishure, niho tuzovuga ko duteye imbere. Ntuzoburara mu nzu imari kugwa mu gutwi ngo uvuye ko wateye imbere. Nimufate rero umwe wese avuga ati ubu mutaye mfise uno munsi ndawutanguje mu myaka 10 nzoba meze gute ko mu mwaka w'2005 nari imeze kurya, ubu nkaba meze uku natanguje urya mutahe. Mbega ubu mutahe ndawukamishije nawo mfise uno munsi mu myaka 10 nzoba meze gute? Umwe wese azariga ivyo. Hariho ikindi nabonye gituma turatera imbere: kutubaha amategeko, kutubaha uburongozi. Umukuru w'umutumba nk'ubusanga bahamagaye ngo muze mu nama twigire hamwe ingene umutumba wacu atanumwe yosubira kuba umworo, haca haza abantu 30 gusa kubera kutubaha. Je nkeneye kubona umutumba wacu twese tumerewe neza turoraniwe.